Janvier est revenu. Ne crains rien, noble femme. Victor Hugo. Janvier est revenu. Ne crains rien, noble femme. Qu'importe l'an qui passe et ceux qui passeront, mon amour toujours jeune est en fleur dans mon âme. Ta beauté toujours jeune est en fleur sur ton front. Sois toujours grave et douce, ô toi que j'idolâtre. Que ton humble auréole éblouisse les yeux. Comme on verse un lait pur dans un vase d'albâtre, emplis de dignité ton cœur religieux. Brave le temps qui fuit, ta beauté te protège. Brave l'hiver, bientôt mai sera de retour. Dieu, pour effacer l'âge et pour fondre la neige, nous rendra le printemps et nous laisse l'amour. 1er janvier, Victor Hugo. Enfant, on vous dira plus tard que le grand-père vous adorait, qu'il fit de son mieux sur la terre, qu'il eut fort peu de joie et beaucoup d'envieux, qu'au temps où vous étiez petit, il était vieux, qu'il n'avait pas de mots bourrus ni d'air morose, et qu'il vous a quitté dans la saison des roses, qu'il est mort, que c'était un bonhomme clément, que dans l'hiver fameux du grand bombardement, il traversait Paris tragique et plein d'épées pour vous porter des tas de jouets, des poupées et des pantins faisant 1000 gestes bouffons, et vous serez pensif sous les arbres profonds. Les étrennes des orphelins. 1. Arthur Rimbaud. La chambre est pleine d'ombre. On entend vaguement de 2 enfants le triste et doux chuchotement. Leur front se penche, encore alourdi par le rêve, sous le long rideau blanc qui tremble et se soulève. Au dehors, les oiseaux se rapprochent, frileux, leurs ailes s'engourdissent sous le ton gris des cieux, et la nouvelle année, à la suite brumeuse, laissant traîner les plis de sa robe neigeuse, sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Le matin des étrennes. Arthur Rimbaud. Ah, quel beau matin que ce matin des étrennes! Chacun, pendant la nuit, avait rêvé des siennes dans quelque songe étrange où l'on voyait Joujou, bonbon habillé d'or, étincelant bijoux, tourbillonner, danser une danse sonore, puis fuir sous les rideaux, puis reparaître encore. On s'éveillait matin, on se levait joyeux, la lèvre affriandée en se frottant les yeux. On allait, les cheveux emmêlés sur la tête, les yeux tout rayonnants comme au grand jour de fête. Et les petits pieds nus effleurant le plancher, aux portes des parents tout doucement touchés, on entrait. Puis alors les souhaits en chemise, les baisers répétés et la gaieté permise. Un plaisant, Charles Baudelaire. C'était l'explosion du nouvel an, chaos de boue et de neige, traversé de 1000 carrosses, étincelant de joujous et de bonbons, grouillant de cupidité et de désespoir, délire officiel d'une grande ville fait pour troubler le cerveau du solitaire le plus fort. Au milieu de ce tohu-bohu et de ce vacarme, un âne trottait vivement, harcelé par un malotru armé d'un fouet. Comme l'âne allait tourner l'angle d'un trottoir, un beau monsieur ganté, verni, cruellement cravaté et emprisonné dans des habits tout neufs, s'inclina cérémonieusement devant l'humble bête et lui dit, en ôtant son chapeau, « Je vous la souhaite bonne et heureuse !» Puis se retournant vers je ne sais quel camarade avec un air de fatuité, comme pour les prier d'ajouter leur approbation à son contentement. L'âne ne vit pas ce beau plaisant et continua de courir avec zèle où l'appelait son devoir. Pour moi, je fus pris subitement d'une incommensurable rage contre ce magnifique imbécile qui me parut concentrer en lui tout l'esprit de la France.
L'étrenne du poète Théophile Gautier. Pour vous, au jour de l'an, je rêvais quelque étrenne, moi, le rêveur obscur admis à votre cour, un respect prosterné mêlé d'un humble amour, c'est un mince joyau dans l'écrin d'une reine. Que peut le ver rampant pour l'étoile sereine, le caillou pour la perle et l'ombre pour le jour? L'étoile ignore l'homme, et de son bleu séjour, le soleil ne voit pas la terre qui l'entraîne. Mais vous, dont la douceur attendrit la beauté, parfois de cet Olympe où trône la déesse, vous abaissez sur nous un regard de bonté, et vous respirerez, indulgente princesse, ce pauvre grain de nard, mon unique trésor, que font brûler mes vers comme un encensoir d'or. Voici mon compliment, qui de Maupassant. En ce joyeux temps de nouvelle année, l'usage prescrit de faire un cadeau. L'un donne une fleur bien vite fanée, l'autre un souvenir oublié bientôt. Moi, si de mon cœur suivait la prière, perles à vos pieds viendraient apporter. Mais la bourse, hélas, est la conseillère qu'avant notre cœur il faut écouter. J'aperçois partout sur vos étagères, heureux souvenirs, mignons et coquets, le troupeau fleuri des choses légères, les petits bijoux et les grands bouquets. Or, ma bourse est vide et mon cœur soupire. Si même un bouquet voulait vous donner, serait si chétif qu'il vous ferait rire, et que ne pourriez me le pardonner. Ne puis vous offrir de ces fleurs qui brillent, jasmin, rose ou lys, belle dame, mais dans mon jardinet chante et scintille, floraison du cœur, quatrains et couplets. Ceci j'ai cueilli, c'est fort peu de choses. Cherchant plus avant, autre trouverait, peut-être, mon Dieu, là, mon cœur, je n'ose que bien volontiers je vous offrirai.